Aluukkut, ullumikkut tallimanngornermi Appiguk aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut unammisussat marluk imaluunniit sisamat isersimasoraagut. Siullermik ilinniartitsisut Kattuffianninngaanniit Elna Heilmann aamma Joanna Abelsen Petersen. Kiisalu nunatsinni perorsaasut Kattuffianninngaanniit Arnaq Brønlund aamma Pipaluk Gideonsen Steenholdt. Tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. Imakkikkormiut ilissi immaqa siulliullusi aperilaarussi. Qassit missaanni ilaasortaqarpisi ilissi? Ilaasortarivagut 1400 missaani. Taakkunani agguataaqqapput assigiinngitsut gruppit pingasut. Ja, ilinniartitsisut, ilinniartitsisutut ilinniagaqarnikut, taava aamma timelærerinik taasartakkagut, taava aamma pensionistit, aamma sisamat aamma imaattoq, ilinniartut. Sineriak tamakkerlugu. Ulluinnassinni taava suliasi kattuffimmi suuneruppat? Nalinginnaasumik umiuqartarpugut, meeqqat naartuunerannik tassa utoqqalilluni qimagunnissap tungaanut. Tassa nalinginnaasumik atorfeqarnermut attuumassutillit suut tamaasa suliarisarpagut. Soorlu paasilerniartut saaffiginnissutit immaqaluunniit atorfeqarnermi, sulinermut isumaqatigiissutinut tunngasut. Immaqaluunniit tassami. Assigiinngitsorpassuarujorujussuupput nalinginnaasumik suliarisartakkagut pensionimut tunngasut. Taava allaffissinni inuit qassiugisi? Inuit tallimaavugut, allaffimmi aqutsisoq taavalu allaffimmi sullissisut pingasut. Yes. Unammisassaat nunatsinni perorsaasut kattuffianneersut. Ilissimi nunatsinni qanoq ilaasortaqartigivisi? Uagut ilaasortaqarpugut, massakkut 500 sinnilaarlugit. Tassa ukiut kingulliit aamma pensionertorpassuugamik, qangaaniilli kattuffik aallartimmalli pensioneraangamik ilaasortaajunnaartarsimagamik. Tassa ukuninnga aallaaneruvoq ilaasortaqassuserput. Soorunami ilinniartut ilaasortaarusuttut ilaasortarisarpagut. Taamaammat, nikerartarput aamma atorfiit apeqqutaasaramik sumi atorfeqalernersut, perorsaasut atorfiat siammasinnermut. Amerlapput aamma AK ataani atorfeqartut. Aammalu ilaqarsimassapput atuarfeqarfiup iluani, forskoleritut sulisut taakku imakkimut ilaasortaasartut. Ulluinnarnami suliasi suuppat? Ulluinnarni suliagut, allatulli atorfeqartunut tunngasut ilaasortat siunnersuinerit, susassaqartunut naaperiaanerit, aaqqissueqqinniarnermik siunnerfeqarnerit, kisianni suliarpassuagut amerlanerit tassaasarput isumaqatigiissutit, naapertorlugit sulisut sulinissaat. Kommunit namminersorlutillu oqartussat, taakkua suleqatiginiarsarineri, suleqatigiinnermilu inerititsiniarsarineq, aammalu, ilinniartoqarfimmut SPS-imut suleqataaneq. Assigiinngitsorpassuupput. Joorartaa annertoorujussuuvoq, inatsisitigut suliat, inatsisileritoorput peqatigalugu suliareqqissaartarpagut. Taava suleqatigiit qassiuisi? Suleqatigiit marluuvugut. Yes. Taavami ilaasortasi soorlu ukiut ingerlanerini qanoq nikerartigippat? Assigiinniajorput tassa inuk kinaluunniit kiffaanngissuserigamiuk, kattuffimmi ilaasortaanissani sumiluunniit. Uatsinni ilaasortaajunnaartarput immaqa kattuffimmut allamut ilaasortanngorniarlutik. Aammali uteqqittoqartarpoq. Taamaammat nikerartupilussuusarput, ilaasortarisinnaasartakkagut. Amerlassutit. Ja. Ilissimi ilaasortat qanoq nikerartigisarpat, imaluunniit aalakkaanerup? Aalakkaaqqinnaarpoq ukiorpassuarni taakkuusuaannaq. Tassami. Ja. Ja. Naammassisar- Taakkua aamma soorlu, taakkartorigaat amerlasoorujussuit. Suu. Tassa taakkua aamma nalinginnaasumik suliarivagut. Isumaqatiginninniartarnerit. Ja. Akissarsianik tunngassarpassuit. Suu. Kisianni tassa nalinginnaasumik taanna ukiorparujunni ilaasortat aalaakkaasuupput. Ja, imaallaat paasisaqarfigivatsigit aamma. Ullumikkut unammisussagut Joannap oqarneratut. Naartuujunerminngaanniit utoqqalinissaata tungaanut sullissisartorivagut. Nunatsinni. Aammalu tusagassiuutitigut imaattusartakkagut naapertorlugit suli pisariaqartoqaatsigit. Aamma amerlanerusut. Taamaammat. Ja. Nå, aallartiinnarutta. Ja. Qanoq erinarsornikkut misilittagaqarpisi? Imaluunniit nipilersukkanik tusarnaartarnikkut. Uanga nuannarisorujuara tusarnaarusaassallunga suliaqartillunga. Kisianni erinarsortorsuunngilanga. Aamma massakkut immaqa erinaluttorujussuuvunga nuanneq. Pipaluissinni. Aa, nuanniuppugut aamma. Aa, aa. Pissanganaq. Suu. Qatitoortussaqarpugut. Tassa. Immaqa taava ullumikkut. Ja. Elna Johannalu ilissimi? Ja, aamma uanga nuannarisarpara suliitigalugu nipilersuutinik tusarnaassallunga. Yes. Unamminissassinni aajukkua Appigup inoqqaavi. Nukannguakkut Glennilu. Taakku appittartuujumaarput. Aamma ilissi piareerpisi? Yes. Torrak. Nå, nipilersugarsi siulleq nalorsiissutissara. Taallartaa atuassuara. Taallartaani atuasassuunga. Taava sukkaniullusi anaasarumaarpasi ukua. Piareerpisi? Ja. Piareeqqarpaseqaasi. Aallartippunga. Seqinersuaq saallugu issiaarputit. Imarsuaq manissilluni. Ilulissat ilummukaarusaartut. Silarsuaq aappillerluni kusatseruttoraa. Misili. NPK. Ikerinnakku ila atuarpat. Suu. Aallaqqaataa imaattoq. Qanormaa. Ila. Pisorusaarlunga. Ataaqqana. Imaappoq. Atuaqqilaanngualaarunaattumi. Seqinersuaq saallugu issiaarputit. Imarsuaq manissilluni. Manissilluni. Ilulissat mukaarusaartut. Eqqorparsi. Yes. Ei. Nipaannerup nunarsuani. No. Nunatsinni Peraarsaasut Kattuffianninngaanneersut marlunnik pointinnappusi. Ei. Taava pointimik ataatsimik tamassi pinnannissassinnut massakkut aamma periarfissaqalerpusi. Uunga nipilersukkamut tunngasumik apeqqutissaateqarpunga. Piareerpisi? Una siulliuniuffigiumaarparsi. Una nipilersugaq Nipaannerup nunarsuani Enok Poulsenip saqqummersitaaniippoq, saqqummersitaateqarpoq, Anorersuarmi qaamaneq. Ukioq suna Enok Poulsenip una saqqummersitaa? Saqqummerpa? Kisitsimmut qaninnerpaamik taasisut 89 pointinnakkumaarput. Enok Poulsenip saqqummersitaa. Saqqummerseqqinnikuuaa una nipilersugaq. 89-imi. Ilissimita? Siulliit 80-ikkut aallartilaarnerani saqqummersinnikuuai. Taava una normu qassiusimassanerpoq saqqummersitaani? Siulliusimassappat 81. Nej. Saqqummerseqqinnikuuaangooq, taamaammat kingusinnerussooq. Nå, taava kingusinnerussooq. Tassa nipilersoq una siullermik saqqummerpoq, nipilersoqatigiit Minik. Tassuuna. Taava tulliani tassa Enok Poulsenip saqqummerseqqippaa, saqqummersitarlugu ateqarpoq Anorersuarmi qaamaneq. Taanna ukioq suna saqqummerpa? Kingulleq. Tassa una saqqummersitaq Anorersuarmi qaamaneq. Suu, ajunngilaq tassa tamakku. Cirka 2004. 2004, eqqoriarparsi. Ilissi 1989 eqqoriarnikuullugu. Eqqortorlu tassaavoq 2013. Imakkimeersut ataatsimik pointinnapput. Ala! 2000 qassi? 13-imi. 13. Ja, saqqummerpoq. Qanoq ippa, ajunngila? Yes. Tassa taallat ikuuna nuisarput. Yes. Taava nipilersukkap tullianut ingerlaqqeriaannanngorpugut. Taallartaa atuarlugit aallartilerpunga. Piginikuuagit kisivit katassinnaanatit. Misigisarnikuusimagama. Taarsivoq aanngarputit ikinngunaa. NPK. Imak siulliupput. Unnuap Paantikkunuku ila. Suu. Qataangutit taannaanngilaq. Sunami taama. Taannaanngitsoq, aappaa, alla. Suna. Qanormaa taanna imaattartoq. Taallartaa imaappoq. Piginikuuagit kisivit katassinnaanatit. Alla. Misigisarnikuusimagama. Taarsivoq aanngarputit ikinngunaa. Taanna soringatsuaq. Taarsivoq aanngarputit ikinngunaa. Eqqorpoq. Okay. Ja. Qatanngutitut Unnuaq Band. Ja, tassa. Qatanngutitut piginikuuagit kisivit katassinnaanatit misigisarnikuusimagama. Taarsivoq aanngarputit ikinngunaa, yeah, yeah. Nalunngiliuk sivisoqisumik takunnginagu. Annilaartaqaanali saneqquttutit ilassimagit. Isumaga sequmikkara isamilluni. Qujarusukkunga nuanneqisumik saninnikkavit. Inuunerit ingerlagut mianersorlutit atoriuk. Inuulluarit, inuulluarit asasara. Ikinngutiga, yeah, yeah. Ei. Ilinniartitsisut Nukittuffianninngaanneersut marlunnik pointinnapput. Taamatunaasiit aamma tassunga Nipilersukkamut attuumassuteqartumik apeqqutissaqarpunga. Piareeqqavisi? Tassa oqarnissatut Unnuaq Bandip saqqummersitarivaa. Taalliortua kinaava? Abildprins? Ilissimi takuneqarsiuk. Taannaasimassaaq. Abildprins. Abildprins. Tamassi eqqoriarparsi. Eqqunngilaq. Kaa. Abildprintip qatanngutaa Abelone Brandt. Taalliortua. Massakkut ilinniartitsisut kattuffianneersut pingasunik pointeqarput. Perorsaasut kattuffianninngaanneersullu marlunnik pointeqarlutik. Nipilersukkat pingajuat. Piareeqqavugut. Yes. Aallartippunga. Immiartuuttartut tarrumut pilikattarput. Ingalikkormiu. Eqqorpoq. Ei. Kaa mikrofoni. Ei. Amersaqaakkukutikka. Ikanneqartittarput. Kiami malugaani sumagakkukkusoq. Aamma immiartuuttartut, tarrumut pilikattartut, ujarassuit qarsullugit angerlartarput. Kakkaak. Uniussanngersuit avalakaalillarmata, isumallu aamma angeqaaq nunamilluunniit. Qilalugaq, qilalugaq, qilalugaq. Aniami takornartaq. Pakatsineq angeqaaq suneqanngitsuullarmat. Perorsaasut kattuffianneersut marlunnik pointinnappusi. Taava uunga nipilersukkamut tunngasumik aamma apeqqummik aperilerpassi. Igalikumiut kinguaavisa nipilersortartui. Taakkua saqqummersitaat taaguuteqartoq tikeqqillugu. Ukioq suna saqqummerpa? Imakkimeersut. 2010. 2010 aamma aallartilaarnerani nasorivara. Ueq, tamatuma missaani immaqa soorlu fem, seks. Illit? Tassa. Atagu? 2005? Eqqoriarparsi. Ilissimita ukioq suna eqqoriarpasiuk? 2000? 2000? Ukioq 2000 eqqoriarparsi. Eqqortoq tassaavoq 2004. Ilinniartitsisut pointinnapput. Taamaalillusi naligiilerpusi. Ja. Ja. Nipilersukkap tullianut. Piareerpugut. Aallartippunga. Tikeqqaarninnilu ullut siulliit misigisagut. Ilinniartitsisut. Kali, ila. Sunamita nipilersunga? Tikeqqaarninnilu ullut siulliit misigisagut. Tikeqqaarninnilu ullut siulliit. Qanormaanna ateqarpa? Eqqorpaluppat. Ja. Taanna. Soorlu pavanersuaq. Kalip atunga. Ja, eqqorpoq. Qaangaakku aallalerama qanoq innersugut. Aallaqqaarninnilu qaammatit siulliit misigisagut. Nalliungaarluta qaangiiniarsimanerput. Qujanartumik neriuuteqarluta. Eqqaallugillu taakku qasunarsimaqaat, maqaasinerullu pissaanera nukittoqaat, maannakkulli qanoq inuuneqarpugut. Soorlu pavanersuaq arsartugut. Marlunnik pointinnappusi ilinniartitsisut kattuffianneersut. Luksus. Ja. Taamatut aasiit apeqqut ataaseq uunga nipilersukkamut tunngasoq. 2001-imi Kalip saqqummersitaa. 2001-imi Kalip saqqummersitaaniippoq una nipilersugaq. Saqqummersitartoq taanna qanoq taaguuteqarpa? Tassa albumip atia. Arnakkut. Eqqoriarlugu suernerit. Suernerit eqqoriarparsi. Ilissimita. Soorlu pavanersuaq. Soorlu pavanersuaq eqqoriarparsi. Eqqorpoq. Pointinnappusi ataatsimik. Taamaalillutik ilinniartitsisut kattuffianneersut pointinik pingasunik siuttuulerput. Ilissi ulluinnarni nipilersukkat suut tusarnaakkujuttorpisigit? Assigiinngillat uanga. Kalaallisut iusinnaasarput kisianni aamma allamiut nuannarisakka. Aamma kalaallisut. Nipilersoriaatsit suut tusarnaarnerusarpisigit? Qattukkaatsigini kisinnaq. Assigiinngillat soorlu tusarsaanerulertut taava taakku tusaqattaalaariarlugit immaqa qanganisanuuteqattaarlugit. Immaqa qanganisaanerusut uagut nalitsinni saqqummertuunerusut tusarnaakkuunngilagut. Aa, kikkuuppat taamanikkut? Ingiorsinnaanerusut. Tusaanerukkaangatta erinarsoqatigisarput. Assigiinngillat Sikasakkut, Ole Christiansen, Ulf Fleischer, ja, ja. Allarpassuit. Aamma taakku. Ja. Taamani inuusuttuulluni, qanoq ippa? Nuann. Nuann. Ei, taali. Ilissimi Arnaq Pipalullu nipilersukkat qanoq tusarnaarnerusarpisigit? Assigiinniajorput. Radiomi tusaasinnaasagut. Ulloq. Imaluunniit YouTube ingerlaarterusaaginnarlugu tusaasinnaavagut. Aa. Pipalullu. Aamma assigiinngillat tusarnaartakkakka. Aamma sakkortuumik qaninnerupput. Aa, ja. Ja. Suu. Suu. Ja. Arnaq illit inuusuttuunerni nipilersukkat suut saqqummeqarpat? Oo. Immaqa atagu. Ataatsimut taakkua saqqummeqattaartimmatigit. Firemut killikkunarput. Aa. Sikasakkut, Ulfi, Paarisapaat, aamma Inuk Poulsenikkut, Sumikkut, Sikukkut. Aa, nipilersortartorpassuit. Nipilersortartorpassuit. Taamani saqqummeqarpoq. Taamani illit sumiippit? Sisimi. Aa, Sisimi. Sisimi inuusuttuulluni qanoq ippa? Ajunngilaq. Allatulli ajunngilaq. Aa, yes. Pipaluk illit sumi inuusuttuuvit? Ilulissani. Aa. Ja. Suut nipilersukkit eqqaamavigit? Aa, Kornikkut. Aa. Soorlu oqarnittut sakkortuukujuit. Suu. Nuannarisuugakkit. Panterakkut, Kornikkut, Limp Bizkitikkut. Ja. Suu. Suu. Metallicakkut, suu. Ja. Nukannguaq illimmi inuusuttuugavit nipilersukkat suut saqqummeqartut eqqaamavigit? Qangakkut, Sikukkut, Paarisakkut. Aa. Kiinnituulli. Aa. Ilissi suna? Ilittuffaat. Aa. Yes. Paasinaq. Nå, ukununnga ingerlaqqinnaariarutta. Taava nipilersukkap tullia. Aallartippunga. Naavinut pulluta tusaaniartillutit. Perorsaasut kattuffianneersut. Naavik nupulluta tusaaniartillutik. Qanoq. Sinileraangavit paninnguaqaaq aallaqqaataa. Eqqunngilaq. Qanormaa. Erinarsussuara taanna Naavik nupullutik tusaaniartillutik. Atuaqqilaaruk. Aap. Naavik nupulluta tusaaniartillutit. Naavik nupulluta tusaaniartillutit. Imaattarsinnaavara? Aap. Uangaana, paningaana, asanarnerpaatiga. Tamanina, mooqquatungaa. Erliginerpaasara. Eqqorpoq. Yes. Paningaana, asanarnerpaatiga. Tamanina, erliginerpaasara. Uangaana, paningaana, asanarnerpaatigaana. Tamanina, erliginerpaasara. Anaanami naaviniittutilluni paasigatsigit. Qilaamaarilerpatsigit ilunngornissannut. Anaanami naavik nupulluta tusaaniartillutit. Isimmitsaaleraangatsigu nuannaartaqisugut. Uangaana, paningaana, asanarnerpaatiga. Tamanina, erliginerpaasara. Uangaana, paningaana, asanarnerpaatigaana. Tamanina, erliginerpaasara. Eqqorpoq. Perorsaasut kattuffianneersut marlunnik pointinnappusi. Pointi ataasiinnaq nikingassutaalerpoq taamaasilluni. Taava apeqqutissannut periarutta. Mooqqup saqqummersitaaneersuuvoq una soorunami. Ukioq suna saqqummerpa? 2001. 2001, eqqoriarparsi. Ilinniartitsisut Kattuffianneersummita ukioq suna eqqoriassuat. 99. 99, eqqoriarparsi. Eqqortoq tassaavoq 1995. Ilissi tassunga qaninnerpaajugassi pointinnappusi ataatsimik. Paneqarpisi ilissi? Ilissimi. Erinarsortarnikuuisi taanna? Suu. Panissi. Naa. Ila amerlasoorpassuit immaqa taanna taamatut tusartarnikuuarput. Taava nipilersukkap tullia aallartippara. Ullorsuaq taarsisalerpoq. Pinngortitaq allanngulermat. Asasara oqorsartalerpoq. Aijajai, ai, najaaraq. Ilinniartitsisut Kattuffianneersut. Sumikkut, ai, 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 najaaraq. Erinarsorpaluppat. Ja. Ja, taannaavorlu. Apperiarlunga. Ja, eqqorpoq. Nunarsuaq ai kavittuarmat ullorsuaq taarsisalerpoq pinngortitaq allanngulermat asasaara oqorsartalerpoq. Ai, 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 naja. Ai, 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 naja. Pointinnappusi. Pointit marluk. Yes. Atagu. Tamatumuuna immaqa iluamik kisinniarsarilaaruk. Ni. To, fire, seks, otte, ni, ja. Ni point. To, fire, seks point. Pointit pingasut. Yes. Apeqqut uunga nipilersukkamut sumikkut atugaanut tunngasoq. Imaapporlu. Nipilersoqatigiit sumi nersorniarlugit siorna sumi tribute tusarnaartitsipput? Nipilersoqatigiit sumi ukiunik qassinngortorsiornerannut atava? Atasu imak siulliorput. Ukiut 50. Ukiut 50 eqqoriarparsi. Ukiut 50. Ilissimita? Ukiut 50. Ukiut 50 aamma ilissi eqqoriarparsi. Tamassi eqqorparsi. Yes. Taamaalilluni tamassi pointinnappusi. 10 point. 7 point. Suli pointit pingasut nikingassutaapput. Taava nipilersukkamut kingullermut ikaarsaartussanngorpugut. Aallartilerpara. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik. Imak siulliorpalupput. Panama. Ilaa, aatsaat. Aa, taannaavoq. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik. Ilinnut erinaajunnaq. Tingунниajunaq. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik. Taamaattuussassaaq. Aallartinneraana imaattoq. Pilersugarmita suna? Tammappisu. Uanga aamma ilisarinngilara. Ilisarivara kisianni erinaana aamma eqqaanngivippara. Asu kikkut? Aap. Aappaa periarfissinnialerpakka. Oh my God. Perorsaasut Kattuffianneersut sunamita ilissi nipilersuaq eqqoriassuisiuk? Taaqqilaanngualaaruk testertaa. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik. Ilisarivara kisianni. Aallaqqaataajunami. Ilinnut nuannaartitsinnaalluartunik. Taakkuinnaapput oqaatsit marluk. Tassa taakkua oqaatsit taagakkit tamassi imaattorassi. Nå. Tassunga killikkallarpunga. Taava massakkut, qanoruna. Siulliuniunnersi atorunnaartilaariarlugu. Oqaaseqatigiit tulliit taassavakka. Taava siulliuniuteqqissuusi. Artorsaatimmi ilinniarlukassianni. Hans Lange ila. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik. Hans Lange atungaa. Hans Lange, Marina. Imatut qanoq ateqarsimasoq kisianni erinaat taanna. Suu. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik. Taannaanngilaq. Oqaaseqatigiit taasatit pingasunngorput ilaa. Taava atorunnaarseqqeriarlugu. Piareerpasi ilissi? Siulliunik uteqqissuusi. Artorsaatimmi taakku peerumaassagaat nuannersunik taarserlugit. Ilaqqippara. Inuusutit nikalluleqinak. Inuusutit nikalluleqinak. Inuussukallappianneersut. Taanna, ila. Yes, tassa taannaavoq. Piareerpisi? Aana, aana. Eqqornaviissuleraluarlugu. Ai. Inuusut naapitaassagut assigiinngitsaqaat. Misigisassagut atugaassagut takkutiinnaraat. Taamaattumik piumaartussat piareersimaffigalugit. Inuugutta atugaassagut oqinnerujuassapput. Hey. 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 Inuusutit nikalluleqinak atugarliorsimaguit. Imminut tuppallersaannarit inoqatissaqarputit. Ilinnut nuannaartitsisinnaalluartunik ikiuuttuarumasunik. Hans Lange, Aadut. Ja. Ja. Aja, aammami tuttuutiga. Pointerpaalussuanngorput. Ilissi sunaaffa pingajappisiuk Hans Lange eqqoriarmassuk? Illorusuummerujussuannerpugut. Ala. Nipilersukkamullu tassunga attuumassuteqartoq apeqqut. Tassalu unnummut apeqqut kingullerpaaq. Kikkummita ajugaassappat ila. Apeqqullu imaappoq. Nipilersugaq Inuuneq 1983-imi immiussaavoq. 2001-imilu CD-mi Aalukkut saqqummersitaanni ilaalluni. Saqqummersitaq taanna qanoq taaguuteqarpa? Perorsaasoqattuffianniit arnaq sukkasuupilussuuvutit. Qanoq maanna ateqarpa? Eqqaarujussuarlugu tammariataarpoq. Sukkanerariarmat. Sukkanermut tammarpoq. Pooqipoqarlu sassuaq. Naamik, naamik. Tammarlunilu naamik. Imaattoq. Aalukkut atugaat saqqummeqqaartitaat. Isaavaqqakkut saqqummersoq. Ilissi. Toorsinersi utertikkallarpisiuk? Utertikkallaannarparput. Ilissimita eqqoriassuisiuk? Aa, imaassinnaavoq. Qanormita taaguuteqarpa? Qanoq. Qaa, taanna misileqivilli ilimagisat taaginnarlugu. Pooqiperoq. Eqqorpoq. Ja. Ja, Pooqiperoq. Pointimik ataatsimik pinnaqqippusi. Pointit qassiusunuku? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 point. Pointerpassuit. Ilissilu to, fire, seks, syv point. 13-7. Ilinniartitsisukkormiuugamik immaqa leksikorneqarsimassappoq aamma. Sukkasuumik allat atuartitsinerput nikisipallattaratsigu. Tassalu ullumikkut ajugaasuupput ilinniartitsisut kattuffianninngaanniit Elna Heilmann aamma Johanna Abelsen Petersen, eqqorpakka ilaa? Yes. Pilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Unnummullu aamma peqataasut, unammeqataasut, nunatsinni perorsaasut kattuffianninngaanniit Arnaq Brønlund aamma Pipaluk Gideonsen Steenholdt. Qujanarujussuaq peqataagassi. Unnummullu peqatigerujoornissinnut qujassutitut aajukua pokalinnattaassasi. Qujanarujussuaq. Qujan. Nuann' ilaasusi aamma. Ja. Ilissi ajugaassagaluarussi nipilersukkamik atorusutassinnik kissaateqarnikuuvusi. Sunaavit taanna nipilersugaq? Kalip atugaa. Nunannguaq maani. Yes. Taava tassa taamaalillusi ingerlaqqippusi. Unammeqqittussanngorlusi. Ja. Tulliani kikkummita tamaani unammisikkumaarpagut. Tallimanngorpat tulliani aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarniarisi. Ajugaasut, takanna. Inunera eriagivara tamaanga tunniunneqarama nunaga asaqara aamma ulluinnara. Tamanimi inuuvunga sumillu suliassaqaruma pisussaaffigivara tiguara. Nunannguami maani inuuvungami kalaallisani akullunga. Nunannguami maani suarlagami kalaalliqaami sumiippugut. Inooriaasera qiviarpara qangamut sanilliullugu iluaqutaasut akornutaasut takorusullugit. Uisitaasutut misigilerpunga qanimut misigisutut illugit siunissannut aqqutissiuussisut. Nunannguami maani inuuvungami kalaallisani akullunga. Nunannguami maani suarlagami kalaalliqaami sumiippugut. Pilluaritsi. Qujanaq. Nuann', qujanarujussuarlu.